Tiostop ar atoen hoicavaig, Lawrence fariog, o'n ogo fellan sirw tri, Lawrence ydwy. Rydw am Bryn Synken o rwan, ac a bladw mynd o rwan ydy Caer Leb Bodowyr, han lle, hanesyddol, yn ysmon. Wel, dyma bladw am mynd. Wel, Caer Leb Bodowyr, waw, I dweud o gwe mae ganddyn nhw dwy enwa. Caer Leb ydy Bantra Celtaidd, Bodowyr ydy cerrig o amser neu oes o neolithic neu oes o cerrig. Dyma ba dwi am mynd o rwan. Ia. Ond of course, diolch beth mae ganddyn nhw pavement yma, felly does dim rhaid y fi gwneud hynna ar y ffordd peryglus. Esag nagon hossw gyfer sŵt. Ia, ond yn ysmon bon o fel ysbon. So, y gweithio bod dwi wedi cael jumpscare gan y cwniam, ond reit, gos hwn garag o rwan, esag nagon fesiles. Beth ydy ci an hwn garag? Okay, Zolt, Miklos, what's the Hungarian word for dog? Hoffwn i'n gwybod, diw. Okay, fi son clatastro am Bert, os o gyfeswt, na chdi. Dyna ni, fel ro'n i'n trwy pontro I gyd allan, dyma Caer Leb, Bantra Celtaidd. Dyna ni. Reit, dyna ni. Dwi'n mynd I gerdded fel ma. Wel, dwi'n mynd yn gwyntog iawn. A dwi ddim yn gwybod pam. Reit, dyna ni. Dyma Bantra Celtaidd. Yn enw Caer Leb ydy enw Bantra Celtaidd. Okay. Be dwi am mynd rwan ydy dem fel ma. Reit. Na chdi. Waw, edrychwch. Nagon syb. Nagon syb. Dwi'm yn gwybod beth ydy Bantra yn Hwngarieg. Okay. What's the Hungarian word for village? Ond dwi'n gwybod ar iaith Hwngarieg ydy Gelto fel bobl sy'n dod o Dwyrywain neu Islaners. Caer Leb. Mae anheddiad yn ddiffynedig hwn yn debygol o fod wedi adeiladu yn y seian, ond dydy o efalla o tua 8fed ganrif ag yn seiliedig o roddiadau mewn safle tebyg rhywle arall yn y ynys. Wedi adeiladu ar adar gorsog, gafodd ei amgau gan gloddau ffosyrth dwbl gyda mynedfa am chanol yr ochr gyferbyn a chi, ac roedd yn gartref I gymuned amaethyddol fach yn ôl Pont. Datgelodd cloddiadau a chwiliadol o fewn y safle a 1865. Sylfaeni cwt cerrig crwn gyda llaw a lle tan llechi ac adfeilion adeiladau amrywio eraill, gyda rhain cafwyd darn arian Rufeinig o 30 ganrif o yn ogystal â chrochenwaith ac eitemau eraill sy'n gysylltiedig â deiliadau Rufeinig. Mae'r safle wedi defnyddio dros gyfnod hir am fod naw wedi cronu diweddarach a tu mewn y rhagfyr gogleddol i'r chwyth ohonoch. O dan o rhagfyr hwn cafwyd heian o gregyn gwychiad yn hyd y dan arian o'r diwedd y gyfnod canoloesol. Waw, dyma ni. Waw. Ie, mae ganddyn nhw ceiniog o oes y canoloesoedd. Fe dwi'n mynd o rwan. Iep, dyma ble maen nhw gyd wedi amddiffyn. Bosib bod roedden nhw gyd wedi amddiffyn hynna yn ystod o'r oes heian. Bantra Celtaidd ydy hwn. Ond does dim lot
wedi goroesi ar hyn o bryd, ond dim ond pethau fel y mwnd, pethau fel waliau yn digwydd. Ond roedd hwn yn posib bod roedd nhw gyd wedi adeilad wal palisade neu wal coedwig. Rwan dwi am o'r pentre Caer Leb, lle pentre Celtaidd. Ac iep, dyma'r lle hanesyddol yn ys hwn. Reit. Rhaid dwi'n mynd i adrych rwan, os... Ia, hwn ydy carreg. Ac ia, hwn ydy carreg. Dyma ble sydd wedi goroesi o'r adeilad y Celtaidd. Waw. Neu, Celtaidd Rufeinig ydy hwnna, achos wedi adeiladu ar y ganrif o eg. Na chdi. Ag ydy Cyn Crist, o eg ydy Oddi Crist, dwi'n meddwl, neu ar ôl Crist. Iesu Crist neu Iesuso. Dwi wedi cofio ar y can gan dawriad. Y can yn enw Sondy Cyd y Brwdio, a mae gandyn nhw gair am Iesu yn enw Iesu. Waw, tebyg iawn ydy hwnna. Iep, arall. Dim lot ond goroesi ar y pentre bach hwn. Ond, achos o'n a mi wna i egluro pam. Achos o'n anffodus boradwy oedd ar adeiladau y gyd wedi mynd alla roedd nhw y gyd wedi dynistrio, ond pwy sy'n gwybod achos ar ôl oesoedd roedd nhw gyd wedi just wedi mynd, wedi diflannu sti. A dyma pam does dim lot o bethau'n digwydd ymlaen yn y pentre yma. Dim ond carreg ac hefyd y mwnd. Waw, tebyg i'r bryn, ond dyma pam mae hyn yn eitha sgwar o'r sgwar. Wel, os dwi'n edrych fama, dyma ble ma'n gyd yn amddiffyn mewn hyn. Egiatlan hosol cyferswt, soccer kip. Egiatlan number vias elect early ben violonit lib. Hosos dolanet leb lekta aneb. Wel, agos, sorry, dwi'n dal i bractiso am y cerdd yma os yma sy'n gan Tales of Evening a pethau fel hyn. Ond, of course, dwi'n gwybod am hyn. Reit. Nes i gofyn wrth gwbl o locals, neu bobl lleol, ble mae Caer Leb Bodowyr, a mae'n dweud i fi bod, mae rhaid i fi just pasio canol, oh my god, ond dwi ddim yn gwybod os mae gynta nhw cwning yn peryglis, cwn neu ci peryglis. Wel, ista nam, diolch beth, dwi yn agos iawn i samygladdu Bodowyr. Dyna ni. Reit. Dyna ni. Mae nhw'n dweud, godwyd yr hyneb hwn yn oes newydd y carreg a 4,000 a 2,000 egeg. Lla'r y cledydd nifer o bobl gyda'i gilydd
Ond roeddio bethau twmpath yn brif neu cerrig dros y siamber gladu a dros y rodfa fer y oedd am bod unwaith yn yr ochr ddryweinol. Dyna ni. Oce. Aros munud. Aros. Dyna ni. Dyma siamber gladu. Ond yr unig problem oedd, mae ganddyn ni bichod. A dwi'n really surprised bod mae gyda nhw bichod yma yn edrych ato fi, a dwi ddim yn gwybod pam. Dwi efo nghora, trwy am mynd i mewn. Shit. A dwi ddim yn gwybod pam. Os mae un yn llawn asedol, pam maen nhw'n dumpio bichod yma? Dwi ddim yn gwybod pam, mae'n warthus. Oce, trwy o bod yn dewr. Oh shit. Right. Oh, fe'n hiw. Waw, os mae'n bichod yn beryglus, dwi'n gwybod sut i'w wneud. Yap. Oce, os dwi'n mynd i o'n gymryd. Siamber gladu Bodowyr. Ie, na chdi. Ond dwi ddim yn gwybod pam. Maen nhw'n dumpio bichod yma. Os dwi'n surrender, dwi'n dead meat. Ond gobeithio ddim. Mae gweithio bod mae gen nhw bichod yn edrych ato fi. Ond o wel. Trwy o bod yn dew. Wel baradoi, dyma fi. Yr allan paraglas, ble mae gen nhw bichod yn edrych ato fi. Ond mae gen nhw lla hanesydol sef Bodowyr. Y lla oes y carreg neolithig newydd. Mae gobeithio baradoi'n modoro sagro a gefed gyfeillion o Cymru. Mi'n awel chdi wedyn. Hw am y tro, gan fydd. Y bichod, a mynd ato fi. Oce, safasog, dara. Oce. Diolch.